Bon. Voilà. Yo, tɔnyewo, ŋdo gbe na mi wetrɔ ya. Tsɛtsɛtsɛtsɛtsa, maƒo nuƒo so conférence de presse ɖe ke ye ANC kudo ebe kplɔlawo ke enu ŋgba ɖe kpe oa. Jean-Pierre Fabre kudo Eric Dupuy papawo ho ŋua. Ke woe sɔ adze ɖaɖa, ame beble, ame fuflu sɔ tsaka Togo be politika. Wole gblɔ be ŋkɔ avu ya ke mi ɖe wɔ abe avua gblẽ ɖo susu ame eve ŋuti be ƒete ni ɖe agbe be yemawɔ reform o. Mu dzi be enuwo ne trɔ. Ele tu afɔ amewo be dze na dzi gblɔ nya kliyɛkliyɛ ɖewo le funu kpoa evɔ puisque wole ƒoƒo se me kudo ƒete ni ɖa wo dzi la attaquer wo sugbɔ. Vɔ be vevietɔa be ame ɖewo kewoe nyi ame baɖawo ke wole yewoa ɖoko be yewotɔ opposant vɔa be wonyi amebletɔ, alternance gbletɔwo kudo ame kewo mele dzi changement o, kewoe nye adzeɖatɔwo, kewoe nye ameflulawo, kewoe zuna amegblẽla ame ŋuti, kewoe ɖuna ame gɔme be wonye adzɔglasuwo ye wogblẽ avu ke ye dukɔa le wɔ kakakakaka ƒe geɖewoe ya. Eh? Yewo le gblɔ be fifia yewo dza site amobilize amewo kpata, ɖeviwo, sɔhɛwo, nyɔnuwo, dɔwɔtɔwo, kutɔwo. Yewo gba le gblɔ be yewo sɔgbe be discussion ɖe kpekpe ke gouvernement la wɔa, yewo la yi asɔ yewo be contribution sɔ na gouvernement. Yewo gba hoe nu gblɔ be NCA ŋgba dza wɔ dɔ kɔ ame ɖewo. Tɔnyewo, minya tsotso gbã ɖe. Meke nya dziɖuɖu ya be tame sese o. Meke nya be womdzi la wɔ reform o. Meke nya be womdzi la ɖe asi azikpuia o. Ame sia ame nyae. Vɔ nu ke mi la wɔa tsã mi nyae. Vɔ meke woe le gbe enu ke mi la wɔa. NC tɔwoe. Ɖekawɔwɔ, enu ame eve mi la sɔ ɖe regime ya dzo lo. Mi la dzagla asite azɔ mɔ si 90 me alo si le Ketigbe Atsadam site ku mi nene. Enua tsã ɖeka wɔ mi la wɔe ne. Mu nyi amegɔmeɖuɖu ke Jean Pierre Fabre wɔ sɔ gbã se 14 o. Evegɔa mi la yi akɔ asɔ nya ŋutasila. Ne amewo be mu nya na ŋutasila kɔ akɔ oa, amewo mɔnu dze politique ŋuti o. Gambia akɔdada yewo sɔ nya Yaya Jammeh dzo. Senegal akɔdada yewo sɔ nya Abdou Diouf dzo. Akɔdada ye dukɔa kpata ku opposant société civile ƒoƒu yewo sɔ nya Abdoulaye Wade ke tsã va trɔ zu ŋutasetɔa dzo. Egbe ke Macky Sall le sẽ ŋuta le lé amewo tu le tɔ afɔ nu dzi le fi dua be ga. Ousmane Sonko gba bɔ opposant kpata. Wogblẽ nu va yi. Mois de mars 2021 me míkpɔ. Sɔdzawo wu dumeviwo, dumeviwo tsã wu sɔdzawo le Senegal. Ɖoa ɖekawɔwɔ le edumeviwo kpata me sɔ tsi tsitre ɖe dziɖuɖua ŋuti. Míkpɔea, akɔe mi da ya, mekɔe gbe be mi mawɔ ɖeka o. MNC tɔwo ya, ke kpɔdzro yɔwo ɖe. Eŋɖo kpo va yi le wɔ le funue. Vɔ kpɔdzro ya ese nyawoe. Ebe abɔ nu vɔ ke ebe yɔ leaderwo ɖeka ɖeka. Nɔnɔme ke Jean Pierre Fabre va yi zã Yuda be nɔnɔme ye. Ye kpo ye ame ame ɖe ke ye le to Yesu be afɔtoƒe. Yesu ŋu zuna ame be edã gbɔgbɔa, race de vipère, hypocrite. Mu tu afɔ amewo be nu nyawo dzo ƒo wo le gbedoxɔ mea. Eh, Mawu be e dɔwɔtɔ ya nyawoe ba toe. Nyawoe ba toe. Yuda ye nyi Jean Pierre Fabre. Edã ke le luita me le le tsaka mía nyi Jean Pierre Fabre so UFC be game kaka va kɔ ɖo egbe. Ye Eric Dupuy papa wo ŋua tsa bɔ ɖo eŋuti. Wogbe be yewomato nyawo na yewo ŋutɔ ɖokui o. Ye womu gu game ɖo epete yi ni ŋuti o, womu atake sugbɔ ɖo popose le wa me. Wova nɔ anyi ɖo opposition ba ame ɖewo ne míakɔe mea. Papa kpɔdzro kudo Aƒetɔ agbe yome. Yi ŋuti aŋtitɔ aŋsitɔ tsi tsitre ɖo. Gblɔ nyawo fu be ba dzeɖatɔ nyo woto na ame be nya gblẽ na ame ŋuti kutɔ ye le biɔ se be ɖe mekae sɔ ame gɔme ɖuɖu sɔ va politique me le Togo. Régime pete wɔnɛ. Anɔ yɔ opposant be demagogue, des voyous, des casseurs, anɔ kpa nya ɖe ame ŋuti. UFC tsã va tɔe dzi ba gbe yibɔa eŋuti ƒoɖi lo, eɖuna nu le funu lo, ewɔ dɔ ku ya de makpɔ lo. Hɔnvi be nyawo ke gbe axɔ nu le fiɔ ɖe be axome alo afi nu le fiɔ ɖe be axome. Wowɔ dɔ le funu kpɔ nya fi ke kesinɔnu nɔna na axɔea ye. Ne ame wɔ dɔ ku ame kpɔ ye be trɔ le yome kpɔa evɔa? Amea ŋgba kpɔ mɔ la wɔe be politika. Ye wowɔe kaka nyrɔ agbe yibɔ. Wonyrɔ nyinɛvi. Wonyrɔ zarifa yiva. Wonyrɔ dzɔbɔ bukari. Wonyrɔ atsutsa gbobli kaka va nyrɔ tsikpi le míabe ŋkume míkpɔ. Ke wo ame ɖe sia ɖe kpɔe gblẽna le MCA gbɔ. MC gbɔ agbe yibɔ mu nyɔ, nyinɛvi mu nyɔ, zarifa yiva mu nyɔ, dzɔbɔ bukari mu nyɔ, atsutsa gbobli mu nyɔ, Alberto Olimpio mu nyɔ, Nicodème bon bon waɖeɖe ke ŋgbɛ tsa wa to le wa mi. Tikpia tsada mu nyɔ, kpɔdzro mu nyɔ, agbe yome mu nyɔ, meke ye nyɔ. Mekae nyɔ? Míatɔ, míakpɔe be ɖe ame ke ɖana dze vɔ gbena be manya be ɖana dzo ɖe ye be nu ye sena, ye be nu ye sena be accusé na ame gasiagame. Be ɖe MC tɔ be wodza fifi ye wodza si te la mobiliser ame ya ba dze ɖatɔwo nyi depuis 2017 a. Woawoe demobilize amewo. Ke tikpi si tea, edo ŋuklẽ na wo kpɔa, enya ko la gblɔ asɔ gbɔdzɔ amewoa, eye wole gblɔ ke PMP la organise marche 13 avril 2019 a, ɛɛ, gidigidi mu kuna mi ŋu o, ɛɛ, enu ya, enu ko wole do sia, ɛhɛn, kɔsiɖa ve do ŋkɔ na zɔli ŋua. ANC tɔ be PMP tɔ dza ɖɔ prison, enu ke dza tua, amewo nenɔ to nenɔ kpɔ. Ame ŋkuta li ANC me to le woabe réunion ko wɔ kɔsiɖa ve do ŋkɔ na tikpi ba zɔli ŋua. Amea nya xoxo be wodza lé amewo. Yi 13 avril a ŋɖo deja du 11 ku 12 a wole lé leader PMP wo le kpali me le keve sɔkɔ ɖe Bafilo afiafio. Ye ame ŋua gba le prison kaka ku gbea. Fike ANC to nya be wodza va lé amewo ne mu do ha ku ame ke va le lé amea o. Eh? Mi le kpɔa? Donc wosɔ ame gɔmeɖuɖu, anyakpakpa ɖe ame ŋuti, ee, ame fuflu. Mu woawoe sɔ nu gorogoro ame tɔn kpe la dzɔa, gbagba le vɔn yovovia. Zikpui sa eɖo industriwo le monde. Ne be xɔ pouvoir a, ela lɔ wo va. Mu xɔ pouvoir a vɔ eva signé accord kudo pouvoir a. Moment wɔ eba lɔ ebe industrie wo sɔ va yi awusa pe tete mu le zikpui sisi o ɖe. Eh? Ŋɖe kpe mu le gɔme ne o ɖe. Mi kpɔ le ko flu mia. Woawoe sɔ ame fuflu, adze ɖaɖa, eh? Enu kpolo ƒoƒo. Kɔmama sɔ va Togo be politika me. Egbea, mi demobilize amewo vɔa, mi va be yewo dza mobilize ame. Ke tsitsawo site be yewo be dze na sukuluxɔwo mu le o, dɔwɔnuwo mu le oa, wole ƒo wo le lé woa, mi bɔ nue. Mi bɔ nue, mi mi ŋte wɔ ŋɖe kpe tete. Sɔ condamner gouvernement alo sɔ sɔ dengbe sɔ sɔ dengbe na eh, tsitsawo ɖe. Dɔkitawo wɔ grève plusieurs fois kaka Dapango tɔ gba wɔ enyi sɔ. ANC mu si te wɔ ŋɖe kpe sɔ soutenir dɔkitawo ɖe. Étudiants wɔ kaka be glo ye. Emɔtɔwo le kpalime kɔ adetanuwo. Wowɔ grève be woda ɖo ami dzi, wowɔ leke Covid be nua wobe wola kɔ ame o, womakɔ agba zemidzatɔwo glia. Nu ke ye MC tɔwo wɔ? Nu ke wowɔ? Ye gbea woava be woafɔ ame be wodza mobiliser ɖeviwo, sɔhɛwo, nyɔnuwo le kɔƒewo kɔ afiwo me. Be ɖe zo ŋgba ble mi o la. Ne be yewoate. Dukɔ ya kpɔa ɖe. Dukɔa fa da ɖe vɔa dɔme ke le vea. Ebli dzi woda ɖo, nuɖuɖu le xɔ tsi, nu fike ŋse le o. Fike ŋse le o. Moma ya miayɔ ame be ao eya mi le da kɔ mi si te miazɔ ɖoa, epete nyi ra miawo ke popo see mi wɔ le wɔ dɔ le nu gɔme. Ya de ma ekpɔ Jean Pierre Fabre dzi kaka sɔ ɖo ɖa evo de be sukulu va efiɔ nu tsã do kpo le campusa. Eƒe ɖeka ɖo ƒo be kpɔa, nya nye ŋdze sia ame ɖe fiɔm le campus kpɔa va ɖe asi o. Enufiɔfia nɔna hume na ame, amewo xɔna ƒe blanyi, blasieke tsã gba fiɔna nu ɖoa eli. Ye ne wodze agbɔ yi sukulu tɔ nufiɔfiɔ le universitea, ɖo wowɔna nu ye dzi abe yeawɔ doctorat, abe yeawɔ eya leke, yeawɔ eya ne yeasɔ xɔ titro, ne yeanɔ fiɔ. E wola te créer entreprise o, wola te ɖo parti politique o, wola te wɔ ŋɖe kpekpe ke dzro o. Le kpɔɖeŋu mea, professeur Aimé Gogea, ewɔnɛ be ne yina gbɔna vɔa, nufiɔla ko be gba nyi kaka kutɔgbe le funue. Mi le kpɔea? Kako nubu kpɔ le funua. Nufiɔla be nyi vɔa, ewɔ dɔ le BCAO, wɔ dɔ le francophonie, le wɔ dɔ le afiwo vɔa, campus akpoe be gba va trɔ yina. Nene no nya nua, nene no mu nya nuo kpoe no do alɔ gɔme nɔ sɔ kɔ yi dzia, ano va yi ɖo nua ŋutɔ mea, ela kpe o. Ela kpe ke o. Enya eŋua, mikpɔea? Ke ŋua ɖe, míatɔwo, ame kewo le yɔa me be adzeɖatɔ, woawo nye adzeɖatɔa. Eric Dupuis wa adzeɖatɔ be nyi. Eŋu ŋgba kpena MC tɔ ya o. Leke nya le ɖo mi la gbe, míawoe sɔ míaƒe agbe do afɔku me ɖo UFC ku MC ta egbe ya ɖe. Mi si gɔme be ɖe kpo flu mi kaka va yi. Ye agɔ ke ya gbewo me ku kpɔ dzro dze o. Akɔ mi yi ye woɖu dzi kpɔ evɔa eva agɔwo dzea. Ne mi ma kpe ɖe wo ŋuti mi bɔ nu miakpɔ ko la te wɔe. Mia ɖeɖe tikpea mi va so mɔ me ne. Agbewo me tsã mi be leke. Ne ame bubu ya wɔ leke koa ho ao ɖe. Magbadzɔ ke o. Magbadzɔ o. Mi le kpɔea? Ŋɖeka ke ye UFC anyisetɔ ɖo la nye anyi be ɖe miabe gamea va yi vɔ. Nene agbe yibɔ tsã eɖo popularité ebe game va yi. Ɛɛ Nyinɛvi, Dzɔbɔ Bukari, Zarifua ye va woɖo popularité va yi. Woabe game va yi. Tikpea Tsadam tsã eva si te ɖo popularité ebe game va yi. Jean-Pierre Fabre ya be game va yi do ŋkɔ na Tikpea Tsadama. Depuis 2015 ko da koa akɔa be zãdrɔgbea ke wotuna dewoa fɔri ya hu mɔ nɛ. Jean-Pierre Fabre ku Patrick Lawson woyi va yi kpɔ Ouattara le Côte d'Ivoire gbagbɔgbe wa gbe. Ya kɔŋɔ yi kpɔa amewo gli be awɔ epete ŋu dzi Jean-Pierre Fabre to nɔ bobo ne ya xome. Ya modzo ya xome. Yo va nɔ mi chef de file de l'opposition kudo nyawo kudo nyawo. Opposition, opposant, au lieu attaquer pouvoir, dia pouvoir la nɔ tout salaire nɔ be agba ɖo mɔ ye anɔ attaquer me ke mi le fluma. Ye emɔ ke Jean-Pierre Fabre kpɔ agbɔ be ame ɖe mu nyi vrai opposant. Nya opposant ke nye opposant institutionnel. Ye wosɔe be yewo créer parti ke yewo le critiquer gouvernement kpɔa yewo nye opposant o, adzɔdɔtɔwo nye, adzɔdotɔwoe. Vɔ ame ɖe ke ye ɖuna, ele régime ɖe me, ɖuna nu ɖɔna ƒo. Premier ministre, directeur du port autonome de Lomé, hein? Président de l'Assemblée nationale. Gbanyi premier ministre va démissionner. Misi ame ɖe démissionner le Togo kpɔa. Enu dan kawo le dzɔ corruption kunu wom démissionner kpɔ ɖe. Agbe me démissionner. Avantage ke woe le alɔme nea. Yɔ, ela bu nua ŋuti yɔ. Ya si ɖo gbe fifia. Vɔ esi ɖo gbe. Egbɔ vɔ le tu zi nene o. Zetɔn kpatae. Vɔa egba si ɖo gbe ke. Mi kpɔe be enyi vɔsa be gbɔgbɔ ŋutɔŋutɔa? Ewɔ anyi millionnaire, multimillionnaire alo milliardaire. Ɖoa position ke le asiwòa, o ŋɖekpe made o kakakaka sɔ yi mavɔ mavɔ o. Abe ao dukɔ ya le kpe fu. Egblɔe na eƒe tetɔwo sã be yewoa reform. Kɔgbe se kpe na wo kuda ku ƒe ɖe kpɔa, evra. Mi le kpɔea? Ke be dzoa ya de ma réclamer kaka ɖoa dossier ɖewo va na ame ɖe kpe ŋte kpɔna ta nɛ o ɖe. Ya de ma bo ne yɔ agbewo me na ye la be ŋdza wɔ ŋɖe kpɔ be ye traité na dossier yawo, dossier kpekpewo ke wo so na étranger va o. Ebe pas question, ye trɔ ŋgbe dome do wo vɔ. Mi le kpɔea? Ye nu kae miagbava nɔ rappeler gbeɖegbe be nyawoawo? Ye le gblɔ be ne du la trɔa ɖe, mi ame kewo le opposition me xoxo le blia mi la nɔ edzi. Ame ɖewo la tɔ entre temps le régime dzi la va nɔ mía dzi. Si leke da ŋku ƒe ɖe kɔ agbe yome woto ŋua. Ye ŋgbe na mi be Richard Atipuea etsa nye ame ɖe ke nɔ RPT me vɔa ele opposition me ku dzi. Ko nye enea mi kpɔ ŋke dzɔ ɖe dzia. Ye mi la nɔ avɔa dzi kaka. Ne kpɔtɔ kɔsiɖa ɖo ɣleti ɖo na avɔa ba kpa amewo la tɔ le régime me la va kpe wo mía ŋuti. Ye gbekegbe régime dza chute tsã ame kpɔtɔewo la gba to. Ame kewo nye ŋutasẽlawo, nu baɖa wɔtɔwoa, woawoe be woawoe la be yewo la nɔ régime ŋuti kakakaka sɔ yi yɔ me. Nene lutte yina eŋua. Ye agbe yiwo me ya to le woa mea, ele yi ƒe blave ya mi gba kpɔtɔ le gblɔe ɖe. Ame kewo la to esɔ alo egbe kpoe régime la mua ɖe, dzideƒo la nɔ asi be yewoa toa. Ne mi le zɔ ame ɖe ke to ƒe blave, ah, be ne yewoa ne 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 yewo va fifia, ɖe kpoe mi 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 la mi la ƒu kpe yewo kaka yewo la kue. Ke wa mi nya tso keŋgbe le wɔe be ɖe ame ko dzi be alternance ne va tsã, yewo le régime mea, wo ne bɔ nue. Wo ne bɔ nue vɔa, ela tsi mia dzi. Ela tsi mia dzi. RPT tɔwo ke wo le di alternance ɖe, wo nya be mia opposition wa mi le faux. Mi le faux. Yewo ma te risquer yewo be vie ɖo mia ŋuti o. Mi va ɖuna zãnukuwoe. Ame ɖi ɖase na mi be wole culture me donc ne woɖo position va xɔna ga le Pitangtsa la gbɔ. Ke yewo yia yewo do go Jean Pierre Fabre tsã le Pitangtsa la gbɔe. Ke yewo bla ga ɖe akpete me be xɔe. Enuwo le dzɔ le ŋgbe dome na mia. Mia, mia, mi, mi mu nya o. Ne wole gblɔ nya, mi ke, mi ke, mi ke, mi ke ŋku, mi ʋu susu, miade ŋugble so nu ŋuti. Mi ŋgba gbe nya ɖe ame ŋuti kakakakakakaka sɔ yi ku me o ɖe. Ne va ɖo afi ɖea, mi biɔ se agbetɔa, ete nyɔna kaka yi ɖa, ete va trana. Ke wa miayi miaɖo kome. Nu ke wɔ ye miaɖe asi edua ke le kpe fu ba vua. Miava nɔ Jean Pierre Fabre ŋua ke tsɔna tsitsi yibɔ ɖo am dzi bo ne kpɔ yi be gbevu be ŋkuviwo. Miava nɔ amewo ŋuti anɔ zu ame kewo le do ava gbe afɔku me ɖo Togoa ta. Yɔ, ne wola compare ame ɖe, wola compare ame ɖe le NC ŋua me kudo Monseigneur Kpɔdzo alo kudo Agbeyo mea? Même avocat ŋua ke be yewo le NC me ɖe? Maître George Lawson ŋua, Maître Bruce ŋua ɖe? Wola te compare woa ɖokui ku Agbeyo mea, parcours ke Agbeyo me ɖoa? Parcours ke Monseigneur Kpɔdzo ɖoa? Kpɔtɔa gbevu ye club ye nye NC ŋua. Gbevu ye. Míwɔ ɖekpekpe be míase nu gɔme na mía nɔnɔ be vodada kewoe míwɔna sã ne míŋgba wɔ wo ke o. Míatrɔ avɔa ɖo ɖe ne míayi ŋkɔ vɔa wobe ao be yewo kpoe, yewo kpoe. E, wosi te ɖo car ŋuti, wosi te ɖo Kofigo ŋuti, wosi te ɖo agbe e, nuya e, Nyinɛvi ŋuti, wosi te ɖo opposant kpata ŋuti, si te ɖo Tigbe Atsada ŋuti egbea, wogba si te ɖo Kpɔdzro kudo Agbeyome ŋuti. Nu ka be nyo? Wosi te ɖo diaspora ku journaliste ŋuti. Politique be club vovo keŋ o. Mu yɔ be eh, eh, résidu, Bataclan de résidu. Eh, ele si be eh, aɖaŋuatɔ ɖe ke ye nu ke o. Ne mi kpɔe be sako mea, eh, enuwo be tsa le kɔkɔlita, eh, Bataclan. Enua mu ɖo ta o. Vɔa tsakiti ke kpɔtɔ le NC mea ɖe. Ye ŋua Jean-Pierre Fakoe ɖe Dupuis kpɔ do ŋuti le yia gba le viɔ amewo nu. Mi te ɖe dzi be ya mobiliser amewo. Ye mi la nya peuple be de. Efa da ɖi vɔa mudzɔ hɔn vi o. Peuple be ɖoɖoe zizi ga ya mea ele de ŋgble. Nu ke ŋuti wosɔ ɖokui do afɔku me nini. Kakakakaka kpɔ amewo kpata gbevu kpo nyo kaka va yoma. Eh? Peuple le bu tame leke ba wɔe ɖo fifia vɔ alakpa. Déclic wa gbɔna. Egbɔna. Togoviwo edzi ŋgba ɖe le ƒo na mi o. Mi hu miabe ŋkuviwo. Mi bɔ nu kpɔ MC gbevu be club ŋɔ o. Asime kpe be club ŋɔ. Wova yi dze ame ko ŋuti dɔ ɖe kpe mu le o la wɔ. Asɔ 2000, 5000 nɔ bo ne va zɔn ame. Eye kpoe nyi nu ko la wɔa. Ne wosɔe be kpɔdzro alo agbeyome alo DMK alo diaspora alo journaliste o, ame si Ferdinand Ayité. Ke kpoe nye ame ke ye le doe ɖo kɔ afɔku me le dzi enya teƒe be mɔ sɔ le gblɔ na mi. Pétrole gate ŋua, wofi 500 milliards adzakli be ƒomea kudo régime be ame ɖewo akpɔa ANC tɔwo ɖu ga le game. Wona wo bebli le eme, wosɔ bla nu na woe. Ye expert wo ke gouvernement ŋutɔ sɔa, wova wɔ expertise be effectivement au moins 500 milliards ya adzakliwo fi. Jean-Pierre Fabre ya yi ŋka ɖo rapport wa dzo. Edzo va le dengbe na adzakliwo. Ɖoa Ferdinand ke nɔ NCA mea, ke nɔ UFC-a ŋutia, va créer NDP-a kutɔwoa, va kpɔe be ame fuflu be xawo wa, be to le woa me kpɔa, agɔ ke be dze wa. Parti ke la yi ŋkɔ kpɔa la nɔ attaquer journaliste wo. Wo la teŋ kpe dzia. Ezu be Togo journaliste sugbɔa ƒodo kpo kpɔna. Ghana zoble woa. Benin ezoble woa alo Burkina wo parti ŋua evɔ magba fɔn le eyɔ me gbeɖe gbeɖe o ɖe. Magba fɔn ɖe. Togoe mi le. Togoe mi le vɔa ŋɖewo koe dzɔna sã magba dzɔ ke o. Ne ANC sɔe be ɖe la ƒo ɖi agbewo me alo kpɔ dzro ye atrɔ sɔ fɔa ekusi tɔkpe ŋutɔ dze be mɔ titria me alakpadada edetia kpoe le yi enu gorogoro ame tɔ dzadzɔ ke mi kpɔ afã tete oa adze kpoa eya agbe yibɔ le corrompu lo ame aleke yi lome du xɔ ga lo alɔ ke mia ŋutɔe yina lome dua mia ŋutɔe etsi mia dzi Mawu mia tɔgbe kɔkɔe ke woe kɔ hu ɖe anyi be Togo ava nyi Togo ke la va klẽ na xexe me godoa. Vifɛwo, nyɔnuwo, efunɔwo, bebeviwo, ame kewoe régime ya da tu alo torturé kaka woku ɖo Togo ya ta. Woabe ʋɔnudɔdrɔ̃ la do go mi. Miflu ame sefie. Mi magba bɔ nu kpɔ mi o. Mi te ŋu tɔ afi ɖe kpekpe. Miabe bo ku azeŋɔ, miabe heluŋɔ, etrɔ dze akɔme na mi. Etrɔ dze mi ku miabe axɔe ku mia viwo dzi. Ehunɔ ko gbɔ mi le yia, mi se kekekeke. Etrɔ tsi mia dzi, ela kaka miabe axɔe. Nye ŋdo xa kudo miabe nu ƒoɖiŋɔ ke mi subɔnɔ. Ewa, ŋusẽ ke dzi mi nɔ te ɖo le wɔ avu ya, amlima ŋusẽ. Ŋusẽ wa ele dza gbã ŋutasesẽ dziɖuɖu ya. Kakaɖedzi le mia si. Kakaɖedzi le. Mi ma gba vɔ̃ ame ɖe kpo. Ke wo gbe nya do nu dutoƒo be nya ke nyi politiki ya kpoa, o, enu la tɔ o. Ne wowɔe nyuie ɖea, mi la gblɔe. Ne womu wɔe nyuie ɖoa, mi la gblɔe tsã. Ezo ŋble o ado si na mi be mi ŋgba ƒoƒo o. Mi ŋɖo pouvoir o, mi ŋɖo armée o, mi ŋɖo ŋɖe kpo vɔ miabe dictature eva se ŋu régime ya tɔe. Yɔ. Ke mi fɔn le zu fɔ nya si gbegbe sia gbe. Mi se eke nu gblɔ nya ɖe kpoa. Eƒete mi ŋutɔ tsã wo le réagir o ɖe. Ɖeko la wòa conserver pouvoir ebe du dziwo li. Ye miawo kpoa wogblɔ leke kpoa ezo ŋbla mo meke mi nyia? Meke mi nyo? Mi le ɖe fiɔ mi be vaurienwo yo nyo. Adzrewɔtɔwo kpo mi nyo. Mi ma teŋ kplɔ Togo ya na mi o. Mi ma teŋ o. Mi dzi afi ɖe ne mia mlɔ. Mia tɔ avɔ. Evɔ na mi. Togo dukɔa, mi nɔ ŋudzɔ. Mi nɔ te sese. Amesiame ne wɔ eke ba teŋ wɔa, be nukɔ be miava vu ya ne miakpɔ ta nɛ. Ye wa wetrɔa ne nyɔ na mi.